Hey Carja, Jim Artashiv, Seosamh Mac Seoin is angin búsa, rugú agus tógrame Béal Feirste ach tá mé mahónaí Nua Eabhrac feidh 5 bliana anuas is aisteoir mhainicín agus an bastard cruthach me. Bhog mé anseo an staidir dheanú an aisteach, drastal mé old-school aisteach de déanta Labhraíonn the neighbourhood playhouse school of the theatre, bhí dóil gom agus tá mé dúntar an rá leis an áit go fáil. Ní higla de chur stad Nua Eabhrac is at strictly agus hana bhain Times Square nó Statue of Liberty tá sé galanta ach tá faniuh dó creide fud an chathair is chathair an másca agus foscailte agus mar thurm sé héin tá seans an bhahanne achan duine. Buithis le dia tá Nua Eabhrac foscailte a rís tá na sráidena lán agus tá na deisina teachtarrás a rís comóid agus tá mé anmhuiach a bheith an seo mars áldíh is forlacht ibre mé ó fóglas agus tá mé an seo an Nua Eabhrac rinne mé dramaí off-Broadway, fóglaí telefish, sheachtainí, faisin, Nua Eabhrac, Paris agus London. Aontas an aontas tá lán deisina agus mo chuid gaeilge usage tá pobl bríomhar an seo hana bhain an teanga a Lourdes ach bí múna an teanga le the Irish Arts Centre in Manhattan agus the New York Irish Centre in Queens tá críomhan na Na Gaeil go againn in Brooklyn agus in Albany agus a lán imachtaí comóid. Agus sin háide buaileann mo bhanach de cheolú de achan duine in éireann gur míle slán agus banna.